Oh, Gimana anak saya, dokter? Ini kan hujan-hujanan terus dari kemarin. Terus? Ya nggak boleh hujan-hujanan dong sekarang. Terus itu apa? Sembuh deh, aku sembuh dok, aku sembuh. Sukanya itu apa? Mainnya nggak bilang mau mainnya dulu. Terus Harusnya gimana dong? nggak bobo siang dari kemarin. Terus nggak minum susu ya dok? Ya Ya udah dok, suntik aja dok. makan. Terus sama itu lu apa? Nih kalau main itu lama nggak ada. Tapi nggak disuntik kan Nggak dok? ada istirahatnya. Dok nggak disuntik Oh kan? gitu. Ya udah suntik aja dok mah. Ya. Hah? Suntik? Suntik aja dok. Sembuh dok, dok sembuh.